Nogo tongwi mungsa dopha hodani bagwi samung khaimanya haini bagwino bolongo ongkhor thanglaimani. Bolongo thwi dopha hodani bagwi sanwi tubukha kwbangma Tiprasarokni manthai sokthairok. NLFT SD bodol bolongo thangmani Tiprasarokni bagwi kaham bwthaino mankha hinwi mano. Tamoni hinba bolongni kiphil phaiwi Tiprasarokni bagwi project sanwi Tiprasarokno rang thong rak rwnani bagwi baniyao tisanani bagwi borokrokno phal nokrok tangwi ri tongo. Phal nok tangrimano karwibo pun, musuk, wak tok, pusi rang thong rakna bagwibo chubai tongo Tiprasarokno NLFT SD motha. Tini Khowai amchaio Ramchandra Ghat, Tulasikor, Champahour amchairogo phal nok tangwi rimano naina thangkha NLFT SD mothani kasku Sobir Debbarma. Phal nok berai naimano twi kokthumnairokno sakha. Project rwnai nono chwngno tangwi hwnkhe o area ni borok rok chini committee ni chongjak rok nwng nini nukhung aswk chukya nwng nang tongo business khainani belai nang tongo hinwi borok mano. Khakchang khana bwla. O nwng pun nini bwle na? Pun je mannai nwng tabuk nini nukhung kaham khe no. Chwng chini koimani khe hai se. O rang to bokhani rang. Obo jotoni kolom twi, jotoni thwi tongo o jaga o. Oboni bagwi chwng naio. Oboni bisingtwi nwng kasai phainani. Nini nukhung kaham. Nukhung kasai phainani. Naio. Nini nukhung kawi. Naithok nani ta. Bokhani rang ba, kolom ni rang ba. Kaham khe. Chini bo chwng sorkarni haya do chini bo. Chini to kolom tini keboni thwini sa rang. Haino magna ta khibi. Haino magna ta khibi ta. Karon chwng nini nukhung kaham wng thangkha chwngbo khakchangma mannai. Kisa chwng o rang no. Saka tam rok la nang. Saka tam rok. Saka tin na. Busuk tok, busuk tok. Omo hai na. Belai kaham kha, belai khakchang kha. Hai phano. Kok kwrwi chwng belai khakchang kha hai se nwng mannai ni nukhung kaham wng chwng obono naio. Tei mannai rokno o kok no sadi hai. Magna o rang no ereng hai magna. Tini actually chwng tini phaimani hwnkhe khe obo bai hamtung. Obo bai ni develop wngthung. Chwng chini NLFT SD ni chwng stall chini lukurokno chwng business ni bagwi chwng stall kwbangma Khowai amchaio chwng 48 na? 48 chwng borokno chwng stall rikha, abono chwng bwswk tangjak kha, tabwswk jora chwng abono naina bagwi chwng phailaimani area o chwng kisa guri naimani. Hwnkhe omono karwi tei bo bo jaga rijak? Chwng obono karwi Tulasikor phasingo bo thangkha, Champahour o thangkha, hwnkhe tei Telemora tongkho. Telemora phasing eng thangnaliya tini, hwnkhe Chebri phasingo chwng eng gurikha. Kwbangma amchai gurimani chwng obo hai kheno chwng dukan tangjak praino nukha, phiyaba tangjakya bo tongkho chengjak obo hai rok. Hwnkhe obo hai nugwi chwng kwbangma khakchangkha tei o chwng stall obo hai khe rimani bisingtwi chini je bekar borok rok bo kisa le borokni o business khaimani bisingtwi, dukan khaimani bisingtwi borokni life kaham wngna hinwi chwng uansugo. Tei belai khakchango chwng je o contractor je borok dukan tang tongmano nugwi bo chwng kaham khe tangwi tongkha hinwi chwng chongwi nai mankha. Ta o nok je tangwi sudu bono nok simi tangwi rijak na khe paimani yago bono dogano manwi nanani, tarpore abono karwi bo sudu je nok rijakmani phal nok rinani bagwi abo sudu norokni mothani borokno simi da rijak na, ma khe kubuni public borokno rijagwi tong? Actually chwng je rimani o je package obo chini NLFT ni package simi ya bo. Kok hwnkhe chwng chini hani jotto chini borokni bagwi se hamkraini bagwi chwng o package ni rang chwng manbomani. Obo chini borokno simi riya chwng, je borok nukhung chukya, je borok business khainani muchungo obo hai naino chwng rio. Hwnkhe chwng chini o package wngkha bo stall ni chini business ni bagwi chwng 1,50,000. Tai o nok tangnani bagwi chwng 1,20,000 chwng rio. Tai bini o dogan tangwi bo business khainani bagwi chwng bono 30,000 khe chwng rio. Hwnkhe jotono no chwng 120 ni bisingtwi nok ma tangnai hinwi chwng obo khlai riro. Dogan tang rimano karwi tei tamo tamo scheme rijak norokni bwkhaktwi? Dogan tang rimano karwi chwng kwbangma chikon chikon chwng scheme khe rikha. Romdi tabuk tokni rikha, tokni 70,000, hwnkhe nini punni 70,000, hwnkhe kuaini 1 lakh khai rikha, tei power tiller ni tongo, tei pukur bo chwng rikha, hwnkhe abono karwi chwng amchai kwbangma area o chwng market open shed ni bagwi bo chwng rikha, tamoni bagwi hinkhe o stall ri rima to obo to khoroksa borok ni bagwi se wngnai. Hwnkhe amchaio emon kwbangma amchai tongo, aro market stall tongphano nini open shed kwrwi, bazar hati rogo manwi phalnani kwrwi, aboni bagwi amchai. Rijak na kubun district rogo? District o simi ya, chwng sara Tripura kwbangma jaga no chwng riwi tongo, obo hai khaiwi joto sub division no chwng rio, je area o kwrwi, market stall kwrwi chwng aro rio, tai nini obo hai khe chikon chikon stall rok hwnkhe chwng sara Tripura no chwng joto jaga no chwng riwi tongo. Tai o stall simi ya, kwbangma chini o je chikon chikon project chwng joto jaga no chwng abo riwi tongo, chini ha gwnangwi joto jaga o. Bwskang salo tei kwbangma je mahai business ni toro phaina muchunai rokno borokno tisana bagwi tei tamo uansukmung tong norok mothani bwkhaktwi? Chwng obo hai kheno bwskang rogo bo chwng teibo chini project kwbangma tongo. Chwng o dogan simi ya, chwng kwbangma chini borok rokno chwng bahai khe economically kaham khe chwng tisai man, chwng abono chwng uansugwi tongo. Tei abono karwi chwng kwbangma school rogo bo chwng rikha. Chini kwbangma amchai rogo school rok tongphano school nok kwrwi, tei bini hostel kwrwi, tei bini kitchen rok kwrwi, obo hai khe area o chwng naiwi je jaga kwrwi, arono chwng chini project no haite chwng ri rio. Hwnkhe tei chwng hospital rok bo rikha, chini Borakha bo chwng hospital kaisa 2 crore ni rikha. Hwnkhe o 2 crore hospital ni chwng je rimani bisingtwino kwbangma chini borok rok phataro bwsak naijak maya. Oro tongmo hospital kaisa kaham wngkha hwnkhe orono naijak mano rang kom bai hinwi chwng uansugwino chwng o hospital no chwng rikha. LFT SD je package tongo chini Tribal Welfare Department hoite, ang DW Khowai, hwnkha hwnkhe je project tongmani chini 48 ta project tongo, sudu individual market shed phainani bagwi. Hwnkha hwnkhe open market shed duita tongo chini sub district o. Hwnkhe tai chaita school tongo, boarding house tongo, aro boundary ni bagwi, kitchen ni bagwi. Amtwi hai khe hwnkhe NLFT je SD package phaimani, abono chwng implementation ni bagwi chwng already rang okono executive no, RD ni executive no rwi rwkha. Rwmani pore borok tabuk already construction suru khlaikha. Hwnkhe takphano bebak paimaya kho, baksa tendering stage o tongo, baksa to suru wngkha. Tei amtwi hai ta, hwnkhe amtwi hai kwbangma scheme teibo tongo package o, NLFT ni je package o, jeta Tribal Welfare Department oko khlai tongo, take up khlai tongo. Hwnkhe chwng naio je o scheme jate success wng tongo hwnwi. Khe borok ta jesuk je dokan tangmani, a dokan bai borok dokano manwi dawi borokno je salo je income, borok aswk da income khlai mano je dokan bwswk kotor khe tangwi rijak borokno. Chwng to dokan tangwi rwkha, hwnkhe oro amchaio je tongnai, ang kha kao je borok jodi thik moto kok khlaikha hwnkhe borok ekta family kaham khe thang thang mano. Mani je dokan tangnai mo koi phut bai koi phut khe tangwi ri borokno? Acha, oboni actually ang thani kuno obo kwrwi, ang tubjakliya, ha. However, mane 1,20,000 bong 30,000 tei extra tongo. Mane jokhon size dokan paikha hwnkhe, dokan paimani pore bongno 30,000 cash rang rwjaknai borok o mal rok tisanani bagwi. Jate bongni nijini capital nije khoros khaiya jat. Chwngno government hoite NLFT package jeta okomani aboni hoiteno borokno 30,000 rwjaknai. O 30,000 bai borok mal rok tisaya koi suru khlai mankha to. Tei belai tongthogo, tamni hwnba dophani bagwi chwng kwbang rimaya phano chwng kisa misa chwng NLFT SD motha rok chwng dophani bagwi ri mankha, obo chwng belai tongthogo. Hwnkhe chwng phalnok simi ya, chwng tabuk Khowai o Mwnai Sora simi ya, Khowai. Khowai ni kwbangma amchaio chwng rwjak, tai Tripura ni bo kwbangma district o chwng rwjak. Hwnkhe chwng tabuk tini chwng Khowai division o phaigra kha, district o phaigra kha, chwng oboni yagulo chwng alka district o bo visit khainai, bwswk phalnok tangwi paikha, bwswk paiyakho, chwng oborok bebak sukrubwi nainai. Hwnkhe tai chwng beneficiary rok bai bo chwng kok salai tongo, borok o phalnokno twiwi borokni planning rok, borokni future rok chwng salai tongo, borok thinango teibo develop wngmana twi, teibo kasai mana twi. Khe business ni je dogan no karwi tei omo hai khe kwrwi borok rok je baksa sorkar ni bwkhak twi kharjagwi tongwi nok maya wngwi tongnai rok no borok no hai khe nok tangwi rina bagwi norok ni motha bwkhak twi uansukmung tong central government bai amtwi rok chukti rok tore tong. Chwng actually nok ni bagwi, nok ni hingkha khe chwng chini thani chwng o package o chwng khopjak ya. Specially nok to government se rwi tongmani ba, oboni bagwi chwng uansukha government no karwi tei alka sector, business, education, oborokno chwng importance rwui chwng samung chengwi tongo. Hwnkhe oborokno karwi bo chini local hand farming, hwnkhe chini agriculture equipment, agriculture equipment means tractor rok chwng rwi tongo. Hwnkhe chwng cattle farming, cattle farming means chwng dairy animal kota dudh, dudh ni bagwi chwng obo bo chwng bagwi tongo. Hwnkhe education chwng kwbangma school no chwng 45 lakh khe chwng per school no 45 lakh khe chwng rwi tongo tabuk jora twi. Hwnkhe baksa school chengwi bo tongkha, baksa chengya kho. Chwng hostel tangnani bagwi bo atta hostel chwng NGO hostel chwng select khaikha. Obo bo process o baksa tangjak kha, baksa tendering process o tong tongo tabuk bo. Hwnkhe chwng kha khaio government obo dakti dakti no khainai ba department, respective department borok dakti dakti no khainai, hwnkhe chwng bo monitoring khai tongo. Tei financial sikla, Tiprasa sikla jara business lama himna muchungnai rokno borokno chubachu rinani bagwi nok tiyar de tong? Chwng chini motha sabrum brum dophani bagwi tiyar chwng NLFT SD rok. Oboni bagwi chini phainai project o bo chini obo to chini 40 crore se mankho, tai chini 60 crore tongkho, chini 60 crore ni je rang o bo chini wngtwi haino business khainani bagwi chini kwbangma sep tongo. Aphuru bo chwng o bahai kheno chwng phalnok rok bo tang rwnai, tai alka chwng business khainani bagwi chwng borokno cash, o bahai kheno chwng phalnok rok bo tang rwnai, tai alka chwng business khainani bagwi chwng borokno cash capital means o wanjwi kok bai khe chwng puji hwnmani oborok bo chwng rwnai hinwi chwng planning khai tongo chwng. Obono karwi bo chwng aphuru bo chwng education sector no chwng special drive rwnai, tamni ba rwngya ba lekha rwngya hwnkha hwnkhe dopha bwskang thangmaya, oboni bagwi chwng education sector no kwbang priority rwui chwng samung bwskango tanglainai teibo. Nogo jaga hwnkhe phone, musuk, kuai bagan rimani kwrwi wak pusimung, musuk pusimung rinani bagwi amtwi rok scheme tore tong? Chini musuk tongo, musuk phano abo chwng dudh rwjaknai musuk, dairy ta. Dudh ni bagwi simi chwng special, tamni hwnle dudh bai je commercial khaimanai jat, oboni bagwi chwng dudh ni bagwi chwng priority rwi tongo. Hwnkhe pun to tom tongo, pun tongo, musuk tongo, hwnkhe tok tongo. Musuk rokni scheme khe bahai abo? Musuk hwnkha hwnkhe chwng 1.5 lakh. Hwnkhe per musuk chwng 70,000 khe romo. Hwnkhe kainwi musuk mannai, 1.5 lakh khe kainwi musuk chwng pai rwnai, eba khe department painai. Hwnkha hwnkhe obo totally obo dudh ni bagwi simi, dairy farming ta. Dakha nini mung khe sir? Ani Khasmai Debbarma.